Гьанже рагӀи кьезе бокьун буго нилъер мугӀалим ГӀусман-хӀажиясе, ГьоцӀалъа ХӀажиясул гьалаб бицине ккоги буго. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم. МутагӀалимзаби, мугӀалимзаби, Аллагьас азан гьабулел рахинабигиха. Аллагьас баракат кьеги, гьанир цере арас гьарулъ дугӀа кьабун кьеги. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго. Гьадинаб гӀадин гьекъолаха. Гьадинан гӀелм цӀализеги нужеда мутагӀалимзаби лъаларо, цевехун букӀараб жо. Цинги гӀелму тӀалаб гьабураб балъгого. Иисуса лъималазда жо малъизе гьукъараб гьебсин биччалареб заман. Ниж гьоркьоб заманалъ. Ва гӀурутӀа 90 сон барав чи жанилъун вукӀана, лъималазда Къуръан малъулев ватин абун. Гьединаб букӀана замана. Гьанже Аллагьас гьаб гӀатӀилъи кьун буго, Аллагьас даимлъаги гьаб. Бищун гьаризе кколеб гьеб буго, гьаб гӀатӀилъи тӀаса бугебин абун. Амма гьаб тӀаса бунаха, нилъер гӀайиб бугонани. Гьанже гьал мутагӀалимзаби, гьанир къватӀире щварал чагӀи Аллагьас, я баракат нужеда лъеги гьанир. Гьанир абуна, я СагӀид-афандияс абуна, гӀурусалила дура хӀаддун ругила ислам босизе, ва нилъеца гъозда бихьизаб къваригӀунеб исламин абуна. Гьелъул цохан цо тӀен ребицине, цо данделъи букӀана хьаргаби. ГӀабдулгъафур МухӀаммад вукӀана, цинги Сидикъ ГӀали вукӀана, гьума старший гъова. Ва ватана цо вас цӀалулев. Щив вас гьав? Нилъер дагъистанияв Лаккайсал Расул, ва сиячуни гӀурусай, гъорлъе гьавурав вас вуго гьав. Гьав вукӀана Россиялда. Дова гьаниса рачӀарал, нилъер гьанир рукӀарал цо гӀурусаца дур рачӀарал мехалъ кутакал реццун дагъистанал чагӀи. Кута гьоболас илъикӀал гьадинаб бен реццун руго чагӀи. Ва хӀинав рази ракӀалде ккун буго васасда, ва дирги эмен Дагъистаналда дун ани щибила абун, гьеб жо лъалев вас ани вачӀун. Гьев хьаргаби маган цӀализе ватана вас. Гъове цӀализе лъугьиналъе гӀилла щиб? Дол чагӀаца дозда ислам, гӀурусазда ислам бихьун, гӀадамазул хасият бихьун, гьагъаб жо гьадав вас ани вачӀун. Гьагъадинаб загӀип гӀадамазул рагӀалъ магӀна гъоркьун нилъеца ислам бихьизе ккола гӀадамазда. Гьанже ХӀажияс МухӀаммад бицин абулеб касида. ХӀажияс МухӀаммад гӀажаиб чи вукӀана гьев. Гъодинав чи дида лъаларо, гьаб заман вукӀинищ гьев вукӀарищ гьев. Гьев ГӀабдулмажид МухӀаммадица абуна, гъосги цӀаларав чи вукӀана, лъикӀав мурид вукӀана, гьайзун кьуна гъосухъе. Жив устарасухъун, витӀуса жинде къваригӀунеб суал кьезе гӀалимзабаца хъвадулев вукӀана жив. Щив, чанго гӀалимчияс вукӀанила, ва мима букӀана гъозие бицунеб жинде, жинде къваригӀунеб бицунеб букӀина гъоз. Щванила ХӀажияс МухӀаммадихъе, гьас бицун каждый щибаб рагӀи жинде къваригӀун бачӀина гьас къваригӀун. Гьеб мехалъ, балагьун мехалъ ватани жиндаса ичӀго сон танижда ХӀажияс МухӀаммад. Гъорлъе щван жинда хӀалил букӀина гъосда. Гьанже гьесул бицин щиб? Жуго вихьизе цӀаларусин кколароан гьединаб, гьединаб щиб-гӀаги гӀадамасдехун дагӀбадул рагӀи кидин абичӀев чи. Гьав гьасухъе кьун буго, гьасул ва бахчи кьун буго цо чияс хурунда китаб гьабил къайцӀа жиндир рокъо тезе бачӀого, гьасул ва бахчи кьун буго гьав. Гьасул яцалъ лъугьарав бетӀергьанчи вукӀана, гъосда лъан буго гъосул, гьас гӀарзан буго. ГӀарзан буго гьав чӀухӀи бахъилаш гъосул. Гьавги бахъун, гьав щуго сон кьижани витӀун ХӀажиясул. Гьаб я дир гуро чиясул щиб цӀари бахъе кьола гьав, гьав жани унун гьав. Гьанже гъосда гӀайиб кьолаш, гъосда гӀазаб кьун гъо чиясда. Я ва жинца гъосие гъоз ракез гурила гъос, дос чайзеса верхичӀо, досе къарамалида, гъосе гъожи вуго кидав мусулюкъун, гъосо къараму жинда кьезегъу. Гъосо кьин ам, гьаб жахӀдехь, цинги досе зарал ккезе ам, хъван букӀун гъоса гӀарзагиха. Гьанже гьагъа щуго сон жаниги бан, тӀубараб щуго сон жаниги бан, къватӀив вачӀине гъо пирран мун досухъе. Дурцасухъе, гӀарза хъваричасухъе. Нилъеда щиб къваригӀел жеги гьечӀеб, цинги жон босаб берцин кӀалъазе кӀалъан рокъов вачӀун вуго. Рокъов щвараб мехалъ хъизан бигьун ахӀи бун иш хал, гӀумру кӀалъаларин, гьев чиясе гьеб щуго сунда жаниб байан кӀалъан, ва, дунда хъун щванабин амму аскӀа. Цо хӀисабе хасу чиясул щиб жакӀелъ. Гьаб жанив вугин аб. Гьеб жанив вугеб мехалъги, гьесда садахъги вукӀун цоги хӀажалъ гьанкӀарав чи, гъов вукӀун тӀамун сица. Гьас киданиги гъозул пай кваналароанила. Гьасул рокъоса бачӀун гьеб дагьаб гӀезабун, Аллагь, я щочӀун кваначӀун гьагъадин вукӀун вукӀун ва гьав. Цо къаркъас амму гьас жинца кваналарин гьаб, дуца кваначӀин гьаб. Гьеб гъос абулеб буго гъос. Гьаниб лъагӀги дуца щиб гьеб пайда гьабизе ккун букӀараб гьеб, гьаб щиб жо дуца бугебин абун, амму гъосда гъос. Цинги гьасул Къуръан жани цӀогьал жо рукӀинаш гьадин, жиндир ишал рукӀин ватилахъав, накаб тӀаде рехун тараб гьитӀахъ гьасул босун ватилхъун вас, босун ис гьаниб кьечӀо асдал. Гьаниб дозул дова старшияс связь букӀун, дова батун, дова сабос ванис гьанахъе. Гьаниб гъосда гьедина гьеб хӀехьарав чи хашимиги гьадин бицечӀо. Гьаниб гъосул гъова, гъоб ниж гъоркь щвараб заманалъ гъура рукӀана 10 цӀаларав чи. ГӀалимзабиго чагӀи, цӀар ругел чагӀи, гьав бищун цӀар гьечӀев чи, гьав къватӀив гьаварав. Гьагъас я Къуръан малъарав чи нахъе тӀад сонигас. Жакъа балагьун ХӀажас МухӀаммадил, аб Дагъистан кӀинитӀун везуни. Кинабни гьаб бакълъухъ гьабдаса буго ГӀасам ГӀазжо. Гьав ГӀабдулла МухӀаммадиги гъоб, къайласибдеги гьел гъве, ГӀасам ГӀаздаса гӀемерчи гъура къайхъайгун цӀаларо, тӀибитӀана гъосул гъоб. Гьав ГӀабдулгъари МухӀаммадиги вицинаха. Гьав ва цӀализ цӀун росулъ щвараб мехалъ хабар ккана асул нихъа. Щиб, я вас, малъизе мутагӀил щвечӀеб, дарс кьезе, гӀелму кьезе чи къванавулев щвечӀеб, гӀарз бахъана цо тӀоцебе гьас. Гьедин букӀараб гьав, жакъа балагьун бакъ бекизе. ТӀегьан бачӀараб хосо бихьизе. КьучӀ дос ккуна гъолъие. Гьединан дица гъоб бицунеб ХӀажас гъоб бацӀцӀадаб жо тӀибитӀун бихьизе ханур доб. Гьанже гъосул гӀемер жо руго рицин, дица гъосул бахъун тӀехь тӀумана ва сайгула къадеса бахъун-бахъун руго гъосул. Рокъов хъизан йикӀана гъосул, гъо кӀиван, гьаван кӀудия, къаркъала гӀадин йикӀана гъой. Гьав щун гьадмаж МухӀаммад гъоги хъизанги рачун, ЯгӀсубасухъ. ЯгӀсубас амму асда, МухӀаммадин, гьай дур хъизан дагьаб дуниялда балагьарегин, дуца дуего чӀвалеб гьеб. ТӀокӀаб цадахъ гьечӀо гьесул хъизан дуе. Гьанже гъолъ гъов чанги хӀалтӀизавулев вукӀарав цинги, гъов гӀадизе бешха. Гъов ХӀамуди рачун витӀун вуго дуе ахикье, жен, дуе щибазе. Дуе щвараб мехалъ ункъалиятун духъе ХӀамуди, дуе ХӀамуди рачун вачӀун духъе ХӀамуди. Гьединан цинги витӀун вуго, къахӀи витӀунел жо сонахъ витӀун вуго авалъо, кӀиго давагьинги босун, бесара хав бичизе. Аб цоя бичейин халъун, цоя бичейин, аб цоя нахъе босейин, кин розе бокьун цоя бичейин, гьади абураб витӀурав чи, ас кӀиябго гъоб гьади бичун вачӀун вахъе. ВитӀизе бегьулеб дуеги. Базаралда толеб мехалъ, базаралдаги гъоз абураб къачӀалъун вуго, ва итизе бегьулеб асо. Лъимал рукъ тараб мехалъ ас, ва ячӀараб мехалъ гӀодорал лъимал, лъимал тезе бегьулеб чӀав. Ас жиндаго чӀаго лъимал рукъ. Гьанже цо нилъер чияс какулашна, цо чияс бисун ругьун гьарукъин. Жо гъибат гьабине абичӀолан ас цинги абулеб гъола, пуланав чи щай, росу ахир, жез бисун бугеб росу тӀарас жез цӀалулев вас, пуланав чи щай абун. Ойла, цинги, гъоркьани габурулев гӀаддан намун гьанна букӀуна гьарукъа хабар. Цаги бицин цо, ниж букӀана ГӀасам ХӀажи зура, чердак гьавулел зура. ГӀодов къун ва азбаралда вукӀана ва накал-накал бахъинавун. ЯкӀана цо циганай. Гьадин ккола гьалдаса кквел. Чандин битӀана кколелъ ватӀан 25 къватӀибе, дома 25 кӀиго хаб щолан. Ван хаб хазамно, цигана. Ма загӀарал хизанда гъав, бахъана, гьав рос къарабасел чила гьав, циганалъе къошо шатӀи, нешнам, бали буго гъосдеха. Цинги гьас абулеб буго, я гьале жинца гъолъе гъав, сдача чӀезе ккун къайда. Кинаб зачем циган кьевина, илги ахӀдали бугъай, махай абулеб, жинца кьечӀани, нажо нижехъе яна гъав, гъолдаги яхӀина башла байна. Щиб васе пайда, иргъуле васе гъолъухъ. Цоги бицина, дица хизан бихьулан, дица гъосухъа босана цоги къалан цӀуш къардалъе дуе бакквелде мукъан. Ой, нахъе тӀадвуссун вачӀуна ва нахъе кьун, цо заман арамаха. Шама ахӀлу гъосул хизаналъ, дуца сушина гъосухъа гӀарсу гъумашна. БукӀана валиса нахъе кьун. Ва гьеб букӀунила гьеб, щиб каранила? Гъоза Нуридин абуна гъоза гӀагарачи, гъос умукӀун гъозуха, гъолъуха, 70. Кевра гъос гьезуха кӀикъоса умукӀун гъасла. Гьанже гъос абиянго, гъосда хабар гьабула, гъосда хабар шайх Хамзар гӀарсин. Я, гъаре, дица кевра духъай босанаха, икъвагьас ухъай босана абулев гъосда. Элъкуй шагьза шайла Хамзар абига, гъосда гъай, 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 гъосда бичӀчӀи шимижу. Зон амуас, я, жи, кабекина хутӀи амуас. Гьаб гӀарац жинди хӀукму гӀарац дица иш кьураб, жиб букӀараб щиб, гьаб гӀарац метеде хӀежалъе. Гьалсиги, гьаб, Нуридинас бачӀунажа букӀине кквена гьаб, гъолдай букӀинчӀи гьаб, букӀине кквена гьаб, гьанаб, гьаб тун гъосдеги. Гьагъадинаб букӀана гьесул. Дуниялалъул боцӀулехун, дуниялалъул боцӀулехун, жо, сиги, амма жанисан. Кутакалха, цинги доб, чангонаха ХӀасан устарас гьадин кӀутӀи бихьана гъосда, гьав чи тутухӀаде балачунин абун. Бидулъ гьана гьересулес абун, мухӀин абун, тутухӀадин абулев чӀугӀана. Гьанже, диналъул вацал, гьаб гӀелму гьани абунаха, бищун лъикӀаб чарун мутагӀалимзабазда. Цинги аб, щвараб нужецаги аз абухъе, хӀалтӀизеги гьабе, гьеб гьабизе тавфикъ кьеги. Хадуб-хадубги кинабго гьаб жиги тӀегьан, дагьабги цӀакъ кутакалда цебетӀезе, жиги тавфикъ кьеги, вас, тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.